Ang ubuhan gula tamu na imirio karitu, dangur kimata bahi itinda, bata patuama ngarangiangu, rukuna na pemeringu yeti, la kanal YouTube YKB GKI TV. Pandeta dihana pulu na miri, malonda tamayang. Do miri ala ama mamaninggo la awang majanga, ama bawa manggau, la tamu na mirima imirio karitu. Ama na makapipi kerah manukama dang nangahum matuamu la dalu bang pelaku na luri. Lare hina iya na miri dang paweli etima mamonunggau. Mata arua kaundut tundaki peramau arukama dang nangahum matuamu kanadu buhang manyakala petingru nguna puluh kali panaungumu. Mamonunggau miri la dalu bang makataku ya na puluh kali panaung. Makataku ya dangu paweli etima dangu bumiri kau papeku orukama la pelaku ya la daluri na paua mungkama la tamu na miri mai mirio keritu na pulo na maluri makrai kau do miri ala ama ma maninggo la awang majangga. Amin. Angu buhanggu na pulungu dapat dihandala rehina iyana belingulam buku wasiatu na pingina na pawainda bulungu katapi unang Yohani la kawudu tailu la mata telu kambulu hau lupa la mata telu kambulu nomu na pa manginjirunda yadu yaka la mata telu kambulu nomu na nama wana yakanggamu mawainya ana mangunanya ka naluri pelupangu taka na mandapatingnya da ia ita ananya naluri taka na hanga na i Allah daingu na padua lenyona la mata tel kambul nomo angun buang gula tamu na imerio karitu na haatu na anak kiada na ngalang petanda ya nang gambaru singa na meninya lambuku na pinya nanggoro na welingu lang gambaru luri angumbui na pihalanya mahada na rukuna na singa nuna alaka bunda bana napapina no dan napahama apa napambada kali ndamba na nyuna rukuna bana tabuku ya bana italuhanya ka na heu na singa ang buhang gula tamu na imirio karitu tunanumbu naluri haraninda na dangu na tau na mapinya na rukuna imiriehu dangu na pinya pamanginjiru ya nandala runa na lima tua malangataka yaka ihu na lurinda nyuta bata pamandunya nama pingunda dangu nyuna ang buhang gula tamu na mirio keritu napa dihandala lot nahu napa banjaruanya na rukuna imiri yehu karitu nama mai weli ditangu dan pahama dangu yapa kanggarambuya nama weli ngula pintana yan imiri yehu karitu napa takanya nama weli ngula awangu kanado nyuna bama pa weli ngula awangu ya dangu nama mangu yang bunda banaka na hakum binu weli ngu lai miri Allah ang buhangku latamu na imirio karitu. Imiri Allah na wanya nangahulay nyuna imirio karitu. Na mandaningu dirangu. Pangitan na niya ng buhango na iama hanggango la anana. Lay nyuna pawang halaya kambunda bana. Yakanggamu na maway niya iana mangu na niya kanaluri palupang wana. Tawaya imiriyo karitu da ia aya kata mangaku langaru jua taka takaradaku palangetakangu mapudi hanggangu lainyuna baberi ia na hau anda na mahanggangu laluri pelupang ang buhanggu latamu na imiriyo karitu na waindanya imiriyo karitu
Yadu ya batahuharu halanya bunda banalurinda hanggang ulay nyuna. Napangadang unda kana botang bata pamandunya na papuing unda. Nangia pahanganya na lurinda nyuta. Na pintana badira dangu ya na mawuan duma la paparhaya ya. Takat didi ayay miriehu keritu. Na maweli ditangu dangu na mawuan danya manjaku. Malawan yuta na luri dangu na pawai kana luahangu. Batarongu ya nanggoru na nyuna. Karuduku lapulu na nyuna. Dangu kata pahakahingu la lurinda. Na makaninu ya na ambuhangu dangu na matubangu la nyuna. Amin. Malado tambayang. Domiri ala amama maninggola awa majaga. Halamanya kala peting rongu na pulupia kali panaungumu. Kapipi karahamanu aru kamamiri. Ilupangu. Ladalu bang pelaku yang naluri na paua munggama. Padayang mamanya miri. La papawele nyumu. La patembi mara kula nyumu. La tamu na miri mai miri okaritu. Makarai ko do miri ala amama maninggola awa majaga. Amingu. Ang buhanggula tamu na miri okaritu. Hupulai iya ana na pulong na padihan dalarih na yana. Ambu meruambadu la like, subscribe dan matawa. Bata pangalanya na padihan dalarih na yana. La angumbuhan dambu nda badaka. Datau na mapawai lai miri. Dangu na marinjongu la patanda ya miri okaritu. Kanadu nyuta bata merangga pandulangu la dalu. Bata buat baru ya na pulu na miri. Dangu angumbuhan da la yekabe. Matawa kana papurunda, way mengulung, way meringu, welingu, lai miri yehu karitu.